My people, another one don shelele o. No be small thing. Why e be say dem go talk to pikin, pikin go say e no wan hear. Dem go call pikin, drag the ear, sit down, pikin listen, go say e no wan listen. Dem go advise am, both blue, black, yellow go advise am, e no wan listen. Right now, pikin just dey go, dey do anything wey e like up and down, whereas e dey get am so wrong. Things dey happen to am, e no even care. E just be like person wey be sold out. Dem don sold am out already, no come know say something dey happen to am again o. My people, I don show, I don come again. Another sound warning to yo yo yo. E don tey when we dey talk to you, yo yo yo, you refuse to take it. Right now, dem don send a message, a ringing one. This one dey powerful to yo yo yo. Make una see something o. No be small thing. Mama don talk, papa don talk, brother don talk, friends don talk to you. You say no. Na only Juju Austin Apass one, when him talk to you, na only that one you dey concur to. Why e come be like this? A man that is up to 40, na he come dey behave this way. E dey shock people. Na im make people dey say this Juju Austin, e get as e take dey. Juju Austin get as e take dey for left and right. People say dem no go leave Juju Austin alone o. Dem go begin dey drag am legelege the way she take intrude into a very lovely, beautiful, admirable family. Say, ah, she be something else. My people, this prophet don come again. E don come yarn am to yo yo yo. Make una hear tori. Before we jump enter this story, make I greet all of una. Na too much, na so amazing. Greeting to you all. Baba God go bless all my old and my new subscribers. Una no go lack o. E go better for all of una. Make una hear, make una see something for una sef. No be small thing. It has been 2 months now since the Lord gave me this message. I kept holding back, but now I am reckless, as the events I see coming, not a good one. Make peace with your wife. Na sound warning o, very sound. Make peace with your wife, May Yul Edochie, before it becomes too late. And again, what I see coming, you will not stand this one. There are those who have benefited from your pains. Only both of you know the extent of trauma both have encountered. But when you use your hand to bring fire on your head, no one will be there to hear the full story. Make peace now. Hey, yo, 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 we don tell you. Abeg, my people, make una dey share this video, make e reach yo, yo, yo hand. Make e hear wetin the pastor, the prophet reveal to am. Make peace now, yo, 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 with her before it is too late. Take this advice seriously. Don't argue with this. It is not a marriage counsel. Hey, wait. It is a prophetic advice. What I see coming is not your portion. Yo, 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 listen and listen good. This one no be joke o. This one no be when you dey come out, come dey dance azonto for the social media space with your side chicken. This one wey e come out so for the social media space, na real talk. Make peace with yo, make peace with May. Hey, he said the one wey e wan come no be small thing. You cannot escape it if you refuse to make peace with your wife. Because wetin the side chick want, na make you get contact with May Edochie. It makes her happy. She feels she's popular as you dey do am to May, coming out, dance and dance and dance, hail and hail and hail. So tey she don be hailer. We don't know name we wan call you. Isimili, keep on hailing. What are all those things for? Ah. Abeg, I hope e no concern Queen May. E no concern Queen May at all. E say make Yo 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 go make peace with Queen May. Make peace with am. No be small thing o. I pray for God divine protection upon May and her children. May she is not shed any tears again. Affliction cannot rise again the second time. Any plan of the enemy towards her and the children, na back to sender. God go continue to dey protect Queen May anywhere wey she dey go. If dem wan turn against her, e go backfire for their head. E go fall on top of their children head. No be small thing. Away. Una dey see something. Ha! This one wey I see so, e shock me. This one, why you no dey take advice? Although the side chicken say na coconut head, e no dey listen. Na only the one wey e dey for inside im mind, na e wan hear. E no hear anybody own, e no listen to anybody own. Una dey see matter. Na im make I dey talk say people don talk to Yo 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 up and down, but this man refuse to listen. Na Yo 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 bring this kind thing upon himself o. Nobody send this man. Na you by yourself use your hand and leg carry wahala put your head. People dey talk am say wetin dem even dey use two women dey do. One na wahala. Let alone you carry another one join. You want to kpai by yourself? That means you want to kpai. You no want make you even last at all. Na this one dey call big wahala wey Yo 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 put im hand. Imagine, e should make peace by publicly and apologizing to May for all the stress, hurt, pain, embarrassment e had inside cow, but are true, and for partaking in those online dancing to mock her. However, that is it. On no account should May take him back. I think she has outgrown him at this point. Make una dey hear o. He should sign the divorce paper and go ahead to legally marry inside cow. No be small thing. Make e go marry whosoever e feel like say e wan marry. They say they no care. So make you just do the needful, sign the divorce paper, waka your dube dey go. We no see you at all. Na wow. No be small wahala be this one. Nothing wey person no go see, nothing wey person no go hear. Wahala, wahala for everywhere. See wetin we dey see o. What is this? Yo, yo, yo. Na you cause all this wahala for yourself. Na wow. Chai! My people, like and share this video to everyone. Make Yo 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 make e reach your hand.